Repúblika Índia, Droupadi Murmu, hala'o vizita Estadu mai Timor-Leste, atu hametin kooperasaun bilaterál, no asina akordu tolu ho Timor-Leste. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika Índia, Droupadi Murmu, ba jornalista hateten, mai Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, atu hametin liután kooperasaun bilaterál Timor-Leste no Índia iha futuru. No vizita ofisiál asina mós akordu tolu mak hanesan, izensaun obrigasaun vistu ba pasaporte titulares diplomátiku no ofisiál ne'ebé asina husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Benito dos Santos Freitas, ho Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Repúblika Índia. Akordu daruak kona-ba programa interkámbiu kultura entre Timor ho Índia ba tinan 2024 to'o tinan 2028, ne'ebé asina husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, no Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Repúblika Índia, Sandeep. Akordu datolu kooperasaun no kolaborasaun kona-ba rádiu difuzaun entre Rádiu no Televizaun Timor-Leste, RTTL, ho Prasar Bharati Índia, asina husi Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Repúblika Índia, ho Prezidente Konsellu Administrasaun RTTL, José António Belo Taraleu. No vizita ne'e mós hanesan parte ida husi ajenda vizita Prezidente Índia iha rejiaun Pasífiku, inklui nasaun Fiji no Nova Zelándia. No iha loron domingu ne'e, Prezidente Repúblika Índia fila hikas ona ba iha Índia. Emerenciana Pinto, STL News.